Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman mahasiswa UT dimanapun kalian berada? Semoga rekan-rekan mahasiswa dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun, dan selalu dalam limpahan rahmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa terasa kita sudah memasuki sesi keempat, minggu keempat. Minggu kemarin rekan mahasiswa telah mengerjakan tugas tutorial pertama dan mengerjakan tugas kuis di tiga inisiasi. Dengan demikian, saya berharap pengetahuan dan pemahaman Anda semua mengenai pengantar ekonomi makro semakin meningkat. Adapun materi inisiasi pada sesi keempat yaitu membahas modul keempat tentang permintaan agregat dan angka pengganda. Setelah mempelajari modul ini, maka secara umum mahasiswa diharapkan mampu menjelaskan permintaan agregat dan angka pengganda itu apa. Nah, setelah mempelajari modul keempat ini, diharapkan mahasiswa secara khususnya mampu menjelaskan tentang yang pertama itu determinan dari permintaan agregat, yang kedua bentuk kurva permintaan agregat, yang ketiga pergerakan dan pergeseran kurva permintaan agregat, yang keempat konsep dari angka pengganda, yang kelima perhitungan angka pengganda. Nah, silakan sampaikan ide dan argumentasi Anda semua dalam forum diskusi. Keaktifan dan peran serta rekan mahasiswa akan mempengaruhi nilai akhir tutorial ini. Tetap senyum dan tetap semangat, dan sukses buat rekan mahasiswa semua. Salam tutor.